It's over, I know it's true. You made me happy for a while. I remember the times when we slept on top of cars. Prasmanan guys, prasmanan. Mantap bro, mantap. Ini wasitnya nih. Halo, sekarang kita di sini lagi ini bersama teman-teman dari PAR, Persaudaraan Anak Rantau. Airnya agak kering, beda dengan beberapa waktu lalu. Dulu guys, mengkilat kinclong, 24 jam belum mandi.